yan? Sticker. Paano? Sikat yata itong Angry Birds. Oh. Oh, galing ni Joshua. Clap your hands, baby. Good. Very good. Nice boy. Where's the fish, baby? Where's the fish? Have you seen the fish? No, the fish. Fish, baby. Naku, ang gusto umbrella. Umbrella. Galing. Very good. Oh, anong kanta? Ah, ayaw mo nun. Baligtad, baligtarin. Oh, yan. Nice. Oh. Tugtog ulit. Tugtog ulit ang baby ko. Bilis na. Tugtog na ikaw. Ganun. Oh, use your 2 hands. Good. Very good. Ay! You hurt? Ay! Ay! Ang pa-cute. Bakit ang mata? Ang galing-galing mo. Ang galing-galing mo. Ay, no. Sige, play ka lang, anak. Play ka lang. Play lang ang baby. Play. Oh. Ay, kukunin na yan. Kukunin na niya yan. Ayaw na. Naku, tumabi na sa nanay. Ay, anak ko, kay nanay yan.